Umur saya 19 tahun, tapi jatuh hati dengan seorang, tak pernah bercakap. Oh, dia 19 tahun jatuh hati, tapi dia tak ada cakap, senyum-senyum je. Tersenyum sekali saja, Ustaz. Solehah orangnya. Salahkah saya mendoakan kebaikan untuk dia? Berdoa untuk dapat dengannya satu hari nanti? Saya khawatir awak berdoa nak ingin hidup dengan dia masa umur 19. Sementara awak masih panjang umur lagi. Sekarang nak hidup dengan dia sekarang. Lepas ni ditakdirkan Allah sekolah ke Turki. Nampaklah perempuan mata biru, hidung mancung. Doa dah tertulis ini. Akan menyesal. Jadi kita berdoa ni, ya Allah, bagi yang 19, bagi yang 20, jangan ajarkan Allah Ta'ala. Cukup saja berdoa, ya Allah, bagilah aku yang terbaik untuk agamaku dunia dan akhirat. Itu. Sebab takut nanti menyesal. Dapat yang sekarang ni nampak cantik sekarang, tapi hati berbolak-balik. Sekarang nampak hitam manis, nanti hilang manisnya tinggal hitam. Oleh sebab itu maka yang nak berdoa, doa saja, ya Allah, bagi aku jodoh yang boleh menolong aku untuk kebaikan duniaku dan akhiratku. Itu saja. Kalau memang jodoh, nanti akan dapat dia. Tapi kalau menurut Allah yang lebih baik daripada dia, kenapa kita tolak? Kadang kita ni menyangka kita lebih faham daripada Allah Ta'ala. Az-zaw al-mar'atu salihatu allati tu'inu ala imanihi. Begitu bunyi hadisnya. Al-mar'atu salihatu, perempuan yang salihah, allati tu'inu ala imanihi, yang menolong iman lelaki. Itu yang diharapkan. Yang boleh tolong iman kita. Kalau tak boleh tolong iman kita, dia tak tahu salih. Bagaimana menenangkan hati kedua ibu bapa jika mereka dalam keadaan marah? Dengan ibu bapa ni, pertama diam. Yang kedua diam. Yang ketiga diam. Jangan lawan. Mak saya umur 70 tahun, umur saya 42 tahun. Apapun kata dia, saya diam. Bulan Mac lepas dia meninggal dunia, saya tak menyesal, sebab saya tak pernah melawan. Diam. Ibu ayah kita tak pernah memandang kita besar. Dia selalu melihat kita adalah budak kecil yang baru pandai merangkak dan berjalan. Oleh sebab itu kita salah bila kita merasa kita besar. Almarhumah mak saya tak pernah tengok saya seorang Ustaz Abdul Somad. Dia tengok saya budak kecil yang baru pandai berjalan. Maka bila dia marah, saya diam. Saya tak pernah pula balik, saya bagi mak sini, ya ayyuhal emak. Saya tak pernah bagi dia tazkir. Saya tetap menganggap diri saya adalah budak kecil, karena kita di mata mereka tak pernah besar. Kita adalah budak-budak. Oleh sebab itu maka kita diam. Bila dia berhenti, baru kita bercakap. Ingatlah, tak banyak yang saya bagi menghadapi orang tua. Satu kata saja, diam. Tuan guru yang dimuliakan Allah, apakah boleh solat jenazah dilakukan bermakmum jemaah perempuan? Apa hukumnya? Tu solat jenazah Masjid Nabawi, Masjid Haram. Salatu alal maiti yarhamkumullah. Salat mayat jenazah. Ada tak dengar? Salat jenazah lelaki saja. Tak ada. Perempuan-perempuan semua ikut salat jenazah. Yang tak boleh itu mengiring jenazah. Perempuan tak boleh mengiring jenazah. Hukumnya tak sampai juga, haram, makruh. Pesan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bila aku meninggal nanti, jangan diiringi jenazahku oleh perempuan. Itu pesan, itu sunnah Nabi Muhammad SAW. Kenapa begitu? Sebab kalau lelaki ini cepat lupa. Lelaki ngiring jenazah, dia hantar sampai liang lahat, lepas tu balik dia lupa. Perempuan susah lupa. Bila dia tengok itu susah dia lupa. Perempuan susah nak lupa, sampai mati dia tak lupa.
Makanya banyak perempuan selepas suami dia meninggal, dia jaga anak sendiri, dia tak nikah lagi. Dia susah lupa. Beza dengan lelaki. Ada pun bini dia lupa. Dan sebab itu maka jaga. Perempuan susah nak lupa. Maka perempuan ini bila dia dah nampak, dia ikut solat jenazah saja. Man syahidal janazata hatta tusalla alaiha. Siapa yang ikut solat jenazah lahu qirat, dapat satu qirat. Wa man syahidal janazata hatta tudfana. Siapa yang ikut solat jenazah hingga dikebumikan lahu qiratan, dapat dua qirat. Wa mal qiratan ya Rasulullah. Apa dua qirat itu ya Rasulullah? Mithlul jabalainil azimaini, seperti dua bukit Uhud yang besar. Ini hanya bagi lelaki. Perempuan, makanya perempuan tak ada masuk ke baqi'. Yang masuk ke baqi' lelaki saja. Perempuan dari luar pagar. Ada di luar tu pun dia menangis-nangis. Laisa minna man darabal khudud wa saqqal juyub. Siapa yang memukul-mukul pipi, menarik-narik rambut, menguyak-nguyak baju, bukan umat Muhammad SAW. Mungkin di negeri kita Melayu saya belum pernah tengok, tapi di Mesir, saya tengok berapa kali ada perempuan lah, anak dia meninggal, laki dia meninggal, pukul-pukul, ya Allah weh, sampai cari tarik rambut. Sebab mereka tak kuat nak menahan. Itu maka mereka tak ikut ke pemakaman. Saya pernah ikut sekali ke pemakaman, ada perempuan, isteri dia ikut, dia nak masuk ke dalam. Abang, aku nak masuk. Yang lain tak. Sebenarnya kalaupun kita diam pun dia tak juga nak masuk. Tapi yang lain tak, jangan puan. Tapi saya diam aja. Dia kata, ya, masuklah kalau nak. Takkan masuk. Mana ada nak masuk? Cuba nanti kalau ada perempuan, semua jangan tahan, diam aja, suruh dia masuk. Tak ada. Bagaimana kita cara menilai secara benar tentang ilmu para Muslim scholar yang tumbuh macam cendawan, malah memberikan satu hukum yang berbeza di antara satu yang lain, yang akibatnya membawa kekeliruan kalangan umat Islam. Kata Imam Malik bin Anas, guru Imam Syafi'i, kullu kalamin yu'malu wa yutraku. Semua cakap orang boleh diamalkan, boleh dicampak, dibuangkan. Illa sahibu hadzal qabr, kecuali yang ada di makam ini. Imam Malik tunjuk makam Rasulullah SAW. Cakap manusia boleh diamalkan, boleh dibuang, kecuali yang ada di makam ini. Hadis Nabi Muhammad SAW. Artinya cakap orang boleh diamalkan, boleh kita buang. Cakap Abdul Somad malam ini, ambil yang baik-baik, yang buruk-buruk, yang tak elok, buang. Abdul Somad tak dapat wahyu. Kalau Abdul Somad dapat wahyu, dia Nabi yang ke-26. Manusia biasa. Sedangkan Imam Malik bin Anas saja berkata begitu, apalagi kita manusia biasa. Adapun cendekiawan-cendekiawan yang berkata bertentangan dengan syariat, taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu dua perkara sahaja. Intamasaktum bihima, kalau kamu pegang yang dua ni, lam tadillu abadan, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitabullah Al-Quran wa sunnati, sunnah Rasulullah SAW. Apa kata Imam Syafi'i? Bila kamu berjumpa dengan fatwaku, lalu kamu nampak hadis sahih, in sahhal hadis fahuwa madhhabi. Bila nampak hadis sahih, maka itulah mazhab. Tengok bagaimana Imam Syafi'i. Nabi punya anak namanya Fatimah. Fatimah punya anak namanya Sayyidina Husain. Husain punya anak namanya Ali. Husain punya anak namanya Ali. Ayah Husain Ali, ayah dia Ali, anak dia Ali. Untuk membezakan Ali datuk dengan Ali cucu, maka dipanggil dengan Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin. Zainal perhiasan, Abidin ahli ibadah, kerana ibadahnya banyak. Dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala ditulis oleh Imam Az-Zahabi, Ali Zainal Abidin sehari sujud 1000 kali. Maka digelar dia dengan Imam As-Sajjad. Sajjad artinya banyak sujud. Saking banyaknya sujud disebut As-Sajjad, 1000 kali. Dia pergi ke toilet nak buang hajat, maaf,
Dia pakai baju. Lepas itu bila nak dia sembahyang, dia lepas baju yang di toilet tadi, dia pakai baju lain. Anak dia bertanya, "Ayah, ya, kenapa ayah ganti baju toilet, ayah tukar dengan baju baru?" Apa kata dia? "Sebab tadi ada lalat hinggap. Aku tak ingin kaki lalat itu, yang lepas kaki lalat yang hinggap ke kain tadi, aku bawa sembahyang." Tengok bagaimana waraknya Ali Zainal Abidin. Kata anak dia, "Tapi Rasulullah, ayah, Rasulullah pakai baju yang di toilet, dia bawa salat." Taraja'a an fi'lihi wa qawlihi. Maka Imam Ali Zainal Abidin meninggalkan perbuatannya walaupun baik kerana mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buka kitab judulnya Tambihul Mughtarrin, peringatan pada orang yang tertipu, ditulis oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Perbuatan itu walaupun baik, tapi kalau bercanggah dengan sunnah Rasulullah ditinggalkan. Yang melakukan itu siapa? Cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita baik ikut siapa? Ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa lagi cendekiawan? Cendekiawan bukan kaki lalat, kaki ayam ke baju dia.